estar aquí. Otra que se parezca a ti. No quiero caer como hice por ti. Ojalá te enamores. Te haga lo mismo que me hiciste a mí. Tú me enseñaste a no amar a cualquiera. Y también como no quiero que me quieran. No, éramos tres en una relación de dos. No te perdono, pídele perdón a Dios. Dije que te olvidé y la verdad es que yo ando manejando por las calles que me besaste. Me? Oyendo las canciones donde me dedicaste. Te diría que volvieras, pero eso no se pide. Hey, there's a manager in your store number 1738 that is harassing an employee. Why are you so slow? Hurry up and get to the back. His name is actually Frank. I'm sorry, what's going on?